Aweṭṭuf amceddal, ttawi-d awal f uweṭṭuf amceddal, ara taɣ niqal di liser ittidir, geddac akkenni, alarmi d asmi i la yettwali di gma-s yettferfir. Dɣa yesteqsi, yenna-as: "Anwi wi?" Nnan-as: "D wi ay d iberriqen, ula deg yinzi, inaɣ ad yili, rwaḥ aseɛdi s uḍar i yeffɣen." Ad yekker yerfu, yesseɣr aqerru, yenna-as: "Ad yeḥlu, mi fen-iyi wigi, ula d nekk zemreɣ, am nutni frefreɣ, d acu ara agadeɣ di tikli igenni? Kra la ttaɣent, ad yerr d tasawent, yal iɣef teslent, armi d taqacuct." Ibru-d nnger-is, syin i yiman-is, anda akka yifer-is i t-yeǧǧan yemmut? Iweṭṭuf-agi, niqal d nekkni, ad ten-nettwali di kra n yemyura, tuɣ d imedyazen, asmi ur ten-sawmen, ttettin s ungalen, ma ad swen kra. Ini-as asefru, a tasekla-inu, d lsas n weẓru nni ɣef tebna. Ungal ma tebɣa-t, fiḥel ma tnuda-t, taqbaylit tesɛa-t, win yebɣan tira.